Ni methu wneud e'n well, ond ni'n gallu helpu'r atgof am beth maen nhw'n cofio neu peidio. A mae hwn yn ofal hefyd, ddim jyst am nawr, ond y dyfodol fyd. Sut? Wel, yn gyntaf fi'n gofyn os mae yna enw, y babi. Ac os nad oes calon, annog nhw i cael y babi naturiol, sy'n swnio'n greulon, fi'n gwybod, ond mae'n golygu bod yna ddim clwyf. A'r mamau, ddylen nhw cael y dewis, ddylen nhw, yn y dyfodol os maen nhw eisiau cofio neu peidio. A dyna pam ni wedi gwneud drws arbennig, fel bod y mamau ddim yn gadael heibio'r babis newydd. A pam ni'n gwneud bocsys atgofion. Jyst cwbl o bethau. Pisyn o wallt, print bach o dwylau traed, seren bach i hongiad ar y goeden, tedi bach, a lluniau. Ni'n cymryd nhw hefyd. Dyw'r mamau ddim eisiau nhw bob amser, ond mae bron pawb yn dod nôl. 1, 2 flwyddyn yn ddiweddarach, falle 5, 10. Ond maen nhw'n dod.